Aphrangsi neli karju atum aphan an Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom pajir-iklo. Kardom. Pini neliphan karjong pen ning kepirungji aphan lamthe nangkipi ke, kejokji aphan akamatha damkrang. Kejok nangji bonta matha damkrang. Joklong nangji bonta matha damkrang. Ajat ason ta kamatha damkrang alamsi pini nangtum pen thanji ning hanglo. Pima Arnam abangphutin amonit atum aphan, nangliphan, nanglitum aphan ta, halatum akeheno, nangli akeheno atovar heihei pen nangchiruisi, Arnam akejoi pen kipi adan akapejok kelongdunpetji aphansi alangli ke ning hanglo. Arnam ning kehanglo, kadokave atum kejokpetji aphan. Lahelo. Nangli kejok kelongdunji aphan matha krangkledet ra, matha thip ra, halabangso akejoi pen Arnam kipi akangjinso akejok adan kachodengdun longji, kelongdunji aphan akeheno akam an pen nangli ning chirui ra, ning chirui ra, nangli kejok kepithek Arnam Hemphu Jisu Khristo adung le vang ra, alangliphan nangli ning aklong pen dengnon, lapen nangli ning aklong pen kroidunnon. Anlo tangte nangli halabangso akamatha krang pen nangli akejok longpo, helopo. Pini itum ake-ongpi atum lasonsi mathalo. Arta kedo ahutsi Arnam aphan keri kali. Arta kave ahut pensi Arnam aphan ri nangji. Lasi neli inut amonit aphan pulo, halabangso amonit neliphan kepu athe lahelo. Ne sakuri keklem pen apotsi ne Arnam aphan keri apor ave. Ne piso ke-en apotsi ne Arnam aphan keri apor ave. Ne osomar chelana apotsi ne la Arnam aphan keriji apor, kejokji alang kamatha-emji apor avedetlo. Neli tonglo 1979 aningkan. Dehradun city angbong ne sarpi sarbura atum dam thekthe, halaso ahut Arnam keri dam, kejok kelongji aphan keri dam, ha Himalaya along damji pusi neliphan pulo. Setame alangtum aning duk lahelo. Ne kopusonsi non kelong thekpo ma, ne kopusonsi hadak le thekpo ma pusi alangtum aning duklo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, non kedo ahut, ke-un ahut si nangli kejokji alam matha dam nangji. Kejok kelongji aphan kamatha damkrang puke, kopi aphansi kipu damlo ma? Kopi aphansi kipu damlo? Kejok kelongji aphan kamatha damkrang puke, kopi aphansi kipu damlo? La itum chinidam sinang. Lake ning kachiruiji aphan, aning kehanghe aphansi pudam. Ning kachiruiji aphan ning hanghedet aphansi pudam. Chinilo heno pu bonta hala pen kebarji ning hanghedet aphansi pudam. Lake chono pulo bonta laso kechoji aphan eriredet aphansi pudam. Lake chono pu bostu lo bonta laso kechono pen nangkebarji ning hanghedet, kejokji ning hanghedet aphan un-edetlo pusi pu. Non ke pulo. Aphrang ke alangsi kangnim, non ke amusi kecho, non ma ke-un-elo, non ke biji si kechepilo. Chinilo, virpo, bonta hala pen kat un-edet. Kejok kelongji aphan kamatha damkrang puke, lake ning kachiruiji aphan aning kehanghe aphansi pudam. Nangli jongsi kaheno abang atovar pen kapachiruiji aphan parepo. Bonta labangso abang jongsi kaheno atovar pen nangkachiruiji aphan molo, tangte la akelet apot thivekpo. Bonta nang methang apran chepejokpo. Amen. Nangli lapen neli kethan alam, pini neli nangtum aphan kethan alam, nangli denglote nangli jokpo. Nangli dengledet pu ta neli kejokpo. Arnam alam asonsi itum aphan Ezekiel angdengpi 33 angdengso 9 along laso alam thandaklo. Than nangji nangli, than nangji. Mane abang keklem chokdet than nangji. Mondoli keja atum mangle mondoli member keklem chokdet than nangji, pakeng nangji. Bonta hala karjuji pulote alangli virpo, bonta nangli kejokpo. Ning kachirui aphan ning kanghe. Lake alangli virvekpo. Kejok kelongji aphan kamatha damkrang pulote hini abangke, lake amethang akam aphansi jasemet kachematha damchot aphansi kepunang. Thanlo, bonta lake bang alam arjuje, bonta lake amethang akam aphansi kachematha chot. Bang aphan ke thangta matha damdedet aphansi dak kepudam. Lake amethang akam aphansi jasemet akachematha damchot. Halatum do-an ta, halabangso ahut mamat diya kehangji pangchenglo. Halatum amethang methang akam heihei chepaklang repsi, kephatang adim dundedetsi chetongdundetlo. Pini ake-ongpi atum, Christian atum, ba kalidet atum setame, kejok abirta nangliphan nangpale ahut, nanglilong kele ahut, nangli la kedengji molo. Kadokave ta phalo. Kadokave aphan ta phapetlo. Bonta nangli methang akam aphansi chemathalo. Lasi labangso background along pen langdamlote methang chematha chotpo ke, ne nonsi piso ke-enlang, ne nonsi chainong hai kenam unlang, nonsi ne hidi kenam dunlang, halabangso chelang nangji akam do pusi ne vangdun thekthelo, nang diya dendun pusi kipu. Kejok kelongji aphan ke laso pen ke akecheprek dak dokoklo. Kejok kelongji ke nang methang akam aphan chematha chot apot le kejok kelongji kali. Lasi ladak kepulo, abangphutin ta akoiphet chepilo, ne piso enmirak lang, ne piso aphan ne ning pangsami akam dolang, ne nonsi hidi kenam lang, laso hidi ne kepun dam-i, kerang dam-i, ahoi kelang dam-i dolang. Nonsi ne chainong kenam, laso chainong kekai nangji aphan ne akam dolang. Jo, la kadokave pathelo. Amethang aphansi kachematha damchot. Lahelo kejokji aphan kamatha damkrang alamlo. Alangli kecholun longji, hadak kepha along kedun longji aphan kamatha damkrang. Lasi Jisu Khristo pulo, kang-it abang aling, kangchir abang aling nedung vangon. Ne kejoi pensi nangpiji. Phalo. Bonta bang ko-an atumsi kang-it chepame damlo. Bang ko-an atumsi kangchir chepame damlo. Pini ilitum langdam sinang. Pini itum chinidam sinang. Nangli chimathatha. Nangli akeheno tovar pen nangliphan nangkapachiruiji aphansi hanglo, thanlo. Bonta bang ko-an atumsi la arjulonglo ma? Arnam akam aphan nangliphan hanglo, bonta bang ko-an atumsi nangli methang akam aphansi nangli kaiketa apor chipichotlo ma? Arnam akam aphan ke nangli apor pipedetlo ma? Lahelo kejok kelongji aphan kamatha damkrang ke. Nangli ahirjume kelongji aphan kamatha damkrang ke lata isilo. Kethom abang. Kejok kelongji aphan kamatha damkrang lake asoi keme kedengji aphan kachepongrek, tovar kachepek, asoi keme kedengji pen kachepongrek dam. Nangli kam, Arnam kam klemji pen ta kachepongrek. Laphansi joike pen kipudam. Lasi ladak itum theklonglo, akam aningpi 24, 25 along, Paul dhorom lapen ning kacheber lapen mo aphi kevangji akangsai la kadokave alam than unsi Felix pherelo, pheresi pulo, nonke nangli dam tame, mo aphi neli ahut ensi nangliphan pehangji. Lake Felix kaphere alam lo. Ke Felix kaphere alam lo. Felix pherelo, ahok lo. Dhorom alam lapen kangsaiji alam, kevangji alam labangso alam pen apot pherelo. Bonta kachepongrei-i ke pilo, non ke ne apor avelang, mo apor mesen ahut te ne nangtoipo. Jalam jumepik hangyang. Lalo kachepongrei puke. Ne pini kevang un-edetpo pastor. Ne vangji seta kachepongrei alam lo. Keklem nangji ke non ke ante. Penap le klem nangji kali. Lasi kam kachepongrei aphan si dak kepudamlo. La asoi keme keklemji aphan, kedengji aphan. Alangtum kachepongrei do. Pini Christian atum kachepongrei. Laso atum theklong. Ake-ongpi atum kachepongrei atum theklong. Halahei hei pen kachepongrei pen apot nangli kejokji aphan ke matha dam krang lo. Mo aphi, mo aphi pu. Felix kejok avedetlo. Pherelo Felix. Phli abang ke alam ke lahenlo. Kejokji aphan kachematha dam krang, kamatha dam krang puke. Ning kabuiklui hakhuk kacheplang. Ning kabuiklui hakhuk kacheplang. Labangso akhei aning buiklui hakhuk plangtanglo. Lapen halatum karjuji ano ta arthat-o. Lapen halatum amethang methang amek chepalutanglo. Pi apot ma? Pima halatum amek pen theklongledetji aphan. Lapen ano pen karjujedetji aphan. Lapen aning pen kachiredetji aphan. Lapen kachiruiredetji aphan. Lapen neli halatum kapamemedetji aphan athe an henlo. Aning kabuiklui than ta arjuje. Heno tiko puta he klembom. Nang kejang dun nangji put he nangdundebom. Nang arnam nangardom dun tuko, nangardom dundebom. Arnam akam klem nangdun cherap nangji ko, chedundebom. Kabuiklui. Bang alam arjuje, bang ke-en-e. Pini ake-ongpi Christian, pini ariso nimso atum ta mondoli along tame, ape apo alam tame, arjuje si buiklui hakhuk lo. Bonta kesung nangphoji puke itum aphan thandaklo. Aning chiruiredet lapen kachiruiredetji aphan, lapen neli halatum kapamemedetji aphan. Pamemedetji. Pesungji. Pini nangtum jongsi nanglipai pulo hor jongri tipo, drug chori tipo, son klemri tipo, borjari tipo, nangkethan alam. Arnam alam pen, mas pastor atum, reverend atum nangkethan alam. Evangelist nangkethan alam, kroikredet pulote, nangli ning kabuiklui apotsi nangli akesung ke phovekpo. Lalo, kejokji aphan kamatha dam, kejokji aphan kamatha dam krang. Halabangso alam abangke ning kabuiklui, arjubui. Heno pu apot ta arjubui, mesen pu apot ta arjubui. Klemdundedet, chiruiredet. Laphansi kejokji aphan akamatha dam krang pulo. Pho akamatha dam krang. Lake phere meme pu chini tame kachelarji ingtungtedet. Che-otthip. Chini, heno pu. Phak atum ke jonghe seta langpanglu-et jangthu nempru hi lep seta ap-et seta langbung aphansi damji. Langbung aphan che-un-e latum. Methang atum jonghe le bi paprek seta ching-ok lote, kaching-ok achechovekji. Phere me chini, bonta akam ke chelarle. Phere krang, buiklui hakhuk pen itum pulo. Buiklui hakhuk. Eli la-an akethe akejok matha thete. Kopusonsi jok thekji ma? Khristo kapejok alam itum matha thekthedet. Kopuson jok thekpo ante, kopusonsi nangli halabangso akesung pen jok thekpo? Aphrang ke Hemphu amethangsi labangso akejok alam ningjelo. Lapen karjulong atum eliphan la thikpetsi than pemelo. Neliphan ta Reverend atum nangthanlo, Evangelist atum nangthanlo Arnam alam. Lapen neli longlo, lapen neli kroilo. Pini ake-ongpi atum aphan ta thanlo. Bonta halabangso phere meme chini, herang do pu chini, langroi parap kapongle pute chini. La kedokave chinipet setame kachelarji aphan ingtungte. Kangsai do pu chini, chelar ingtungte. Lake heno pu chini, chelar ingtungte. Lake tovar inglitpik pu dam nangne pu chini. Lasi phak atum ke chitutpo, methan atum ching-ok te chichupo. Nanglitum aphan nangkethan atum alam arjumori. Nanglitum aphan nangkethan alam arjumori. Neli nangkethan alam, non nang Arnam alam pen nangkethan arjumori. Pima pirthe athak Arnam kapachere toi alam kethan abang alam kroimo atum ke jok longledetji. Nangliphan lam keme nangkethan abang alam arjuje. Nangliphan ahok alam nangkethan nang arjuje pulo tangte nangli jok longledetji. Tangte ili jongsi hala sining athak pen kethan alam abang alam arjumolo tangte, ili ke halatum apar kejok kelong sung muchotji. Itum jongsi Arnam alam arjujedet, ilitum keja atum alam arjujedet, kemesen alam kethan alam arju ingtungtedet, deng ingtungtedet pulote, ilitum kopilo? Kejok kelong ta sung muchotji. Ipot nangli arjulongdetsi nangli kedengde. Kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ilitum kacharli, sonpho alam kacharli damdo. Kejok kelongji aphan akamatha damkrang alam. Isi abangke kejok kelongji akamatha damkrang pulote, isi abangke lake ning kachirui aning kehanghe. Ning kachiruiji aphan aning kehanghe. Kadiyaji aning kehanghe. Kachinghonji aning kehanghe. Hini abangke amethang akam aphansi jasemet kachematha chot. Arnam akam aphan kali. Kethom abangke asoi keme kedengji aphan chepongre. Kam keme klemdunji aphan, Arnam akam klemdunji aphan kedengdunmo. Phli abangke aning buiklui hakhuk asonsi kacheplang. Kethekthe ko ne kethang athekthe pu. Bonta keklem kangtungte kabuiklui. Pho abangke phere me pu chini, bonta kachelarji aphan ingtungte. Hor kejun tame thiji, drug cho pulote lake tivirvekpo, ahok alamlo. Ningkan phokep doji adim ke ningkan thomkep etpo. La chini, heno pu chini. Bonta chelar ingtungte. Lasi kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ilitum kejok kelongji aphan akamatha damkrang sonpho alam charli longlo. Nangli pisi mathalo? Nangli la sonpho nangli long do ma? Do pote nangli chemathanon. Nangli kejokji kelongji aphan matha kranglo. Nangli ning aklong pen ne jok longtanglo pu chiputhip thekthelang. Pi apot ma nangli kejok kepi along nangli vangvelang, adung vangvelang. Achar achar si dolang. Arnam aputin amonit atum aphanta, halatum akeheno atovar heihei pen nangchiruisi Arnam akejoi pen kepi adan akapejok kelongdun nangpangthekpetji aphansi aning hanglo. Lahelo, nangli akejoi kelongji aphan matha kangkredet ra, halabangso akejoi pen Arnam kipi akangjinso akejok adan kachodengdun longji aphan, nangli along kedo akeheno an, lason pho akeheno an, aso akam heihei an pen nangli ning cheroi ra, nangliphan kejok kepithek abang, nangli methang un-e chini seta nangchepejok thekthe, kepejok kepithek abang la Arnam asopo po pumpet Hemphu Jisu Khristo adung le vangnon, vangra dengnon, lapen kroi ta kroinon. Anke nangli chechini pu, ne kejokji, ne jok longtanglo. Kalite, nangli kejok kelongji aphanta nonpu ta matha kangbomlang. Arnam ahirjume nanglitum along pedodun nang. Amen.